Ani la kami dinhi, mga lods, umariya. Oh, papakita ko naman ha iyo. Dinhi. An kanina na ako ginpakita, didto adto luyo. Masag. Masag na liwat. Sala. Lugod ako na di. Pwede na. Pwede na ton. Tulo ngay-an ini kahanay, mga lods. Kun tawagon didi amon, paltaw. Tulo ka paltaw ini napanggal. May-ada ini mga sobra 200. Pira, lods? 215. 215 nga panggal nga gin-ariya. Bali, ikaduha pa la ini na aton ginlilibay yana. Ano sa di pa lahod-lahod. Diretso kita mabubutok kay nagginaragway iton masag. Nabuburo iton masag. Das diretso la paon. Masag na liwat, oh. May-ada. Masag, duha. Damo it masag pa dinhi, no? Duha naman. Alanganin pa, no, sa. Ano sa alanganin? Wala. Daw pa talaga it similya, no? Ito, pwede na iton. Pwede na di. Ito nga sa diri pa. Masag. Duha, mga babayi. Dagko na. Sa bugok. Tupos. Pwede nga yan, nasulod, no? Sulod. Ato na. Nakaon man niya masag. Amo, no? Masag man niya pagkaon, no? Kaya talaga, lapuhan ta niyan. Maupay ito lapuhan. Hadlok an masag, oh. Hadlok an masag ini. Hadlok. Tabugok. Hadlok it masag talaga. Kay amo nira pagkaon. Masag. Masag. Tulo. Pero gudti, upat. Kadamo. O, lima ngay-an. Wow. Mga gudti. Yay. Kadamo. Lima. Pero duha an pwede. Sala. Sala. Duha, oh, pwede man di. Adi na sa. Da pwede ton. Diretso butok. Butok, nag-araway. Oh, gudti pa ta adi, mga lods. Hindi pa pwede. Ato pa no sa didto. Similya. Balik la na dagat. Balik. Alanganin pa. Alanganin pa? Similya la gihapon, ano? Sige. Pwede na da. O, da, ano? Pwede na. Alanganin. Alanganin. Alanganin, no? Balik la na, eh. Similya pa, kadamo similya, mga lods. Lima ka bungos, usa la an nabutok. Lima nga similya. Usa la an pwede.